Sete lekol ladans ki ti ouver sa seremoni avek en morso ladans sega. Sanson Jenny Deletourdie, Evolisyon, ki reflekte tenm nasyonal pour sa lannen, Koste Seselwa. Sa seremoni ki ti deroul dan prezans Prezidan Michel, ti osi vwar prezans bann minis, lezot o zofisye dan lasosyete, parmi lezot envite. Ler i ti pran laparol, Vis Prezidan Belmont, ki osi Chairman Komite pour promouvwar tenm nasyonal, ti demann lepep Seselwa pour travay ansanm ladan sa moman kot i dir nou pei i pli bezwen nou. I enportan osi ki nou osi pare pour fer refleksyon personnel lo sa ki sakenn i kapab anpese e kwa ki pou koste nou pli pre ek leres bann frer ek ser Seselwa. Akoz se avek sa repons ki nou pou kapab konmans rod en solisyon ki a kapab fer nou vin pli pros ansanm. Annan diferans i normal pour konstri en nasyon for, me ler i kree divizyon, nou bezwen fer atansyon e retir tou divizyon. Koste Seselwa, annou promouvwar bann valer ki ini nou, ki ini nou nasyon, la kot in arive, e se nou Seselwa ki ansanm nou pou kapab konstri en pei stab e for pour sekirite e boner nou lavenir nasyonal. Sant avek mwan sa mesaz lanmour, en lapriyer fer li toulezour. Donn mwan lanmen pour partaze, pour sant lape, laliberte. Cette année, notre thème national, Koste Seselwa, nous appelle à s'unir pour le bien de notre patrie. Mais avant que chacun de nous puisse faire ce pas, chacun de nous doit faire un examen de conscience et se repentir de nos erreurs du passé qui nous ont éloignés les uns des autres. Ensuite, nous devons nous vêtir de l'humilité et être prêts à mettre nos différences de côté, fixer les yeux vers le but et travailler ensemble pour l'accomplir. E mon annan plezir e mon gran loner aprezan pour demann Onorab Georges pour vin devan e prezant en kopi versyon senplifye nou Konstitisyon avek Prezidan Larepiblik. Ou Konstitisyon i garanti ki ou demars zanmen pou anven. Ou gran lespwar pour en sel nasyon, en sel refren, en sel lavwa. Se nou drwa, se nou lalwa. Ladan nou vizyon in ekri. Nou semen ver prosperite, nou responsabilite, loner e lafyerte. Se nou drwa e nou lalwa. Nou lavi e lavenir nou zanfan. Pandan sa seremoni, ti osi annan prezantasyon pri pour rekonpans bann ki ti partisip dan bann konpetisyon artistik lannen pase pour promouvwar tenm nasyonal Nou Konstitisyon, Lavwa Nou Nasyon. Bann gran ganyan dan sa trwa domenn konpetitif, ki ti poenm, ese ek lapenti, ti ganny zot pri. Le de gran ganyan dan konpetisyon poenm i Sherine Laporte, dan kategori 13 a 16 an, e John Bouzin, dan kategori 21 an an montan. Zot toulede zot sorti Anse Aux Pins. Dan kategori ese, le de ganyan i Daniel Denis, dan kategori 13 a 16 an, sorti lekol Mont Fleuri, e Jacques Bell, dan kategori 21 an an montan, sorti Bel Ombre. E gran venker dan kategori poenm i Kelly Etienne, sorti lekol Anse Boileau. E tou bann ki ti'n partisip dan sa konpetisyon ti osi ganny en sertifika. Let's work together now. Let's make a better kind of world. Think of our children's child. Sesel. Mersi. Touzour Sesel. Mersi bokou.